Armãnjlji suntu un popul cari s-aleadzi di alanti populi dupu ma multi elementi, cum suntu limba, adetsli, traditsia, cultura, folclorlu, pistea shi ashi ma nclo, shi suntu un popul ortodoxu cari ari mari tinjii cãtrã pistea shi Dumnidzã. Mutritã pit istorii, armãnjlji ma ninti avea diavasi pi limba armãneascã, ma tu anjlji dit soni, cãndu tuti atseali murirã. Ma veclju zbor dzãtsi cã nãdia totna moari tu soni. Ashitsi, tu organizatsii Asociatsia Armãneascã Culturalã Aglio Andon di Jezer, ninti un an, ma exact, pi 10 di ximedru anlu 2015, cu vluii di marli despot Teodosi di Constantsa, ahurhi s-tsãnã diavasi pi limba armãneascã. Cu ocazi un an di aestu importantu evenimentu, pi 7 di ximedru, pi initsiativa Asociatsiei Aglio Andon di Jezer, ancap cu prezidentul Nicolae Racu, viceprezidentul Nico Caramihale shi cu buna vluii di marli despot Teodosi, di arhiepiscopia Tomis shi despotlu Emilian di regionlu Vãlcea, tu bãsearica alu Constantin shi Elena di Constantsa, aclo iu ari naima mari concentratsii di armãnj, eara adusi moashtili al Aglio Andon di Jezer. Bãsearica iu tsãnem noi diavãsea, au elj altã sfinduchi cu un oasi a ailor Constantin shi Elena, cu mãtici di crutsea atsea sãmta shi oasi di la ailu Ciprian, ailu Dumitru, ailu Iorghi. Atsea easti a bãsearicãljei. Aestã sfinduchi easti permanentã aoatsi a bãsearicãljei. Aoatsi ari cumatã di os a ailu amirã Constantin shi amirãreasa Elena. Aoatsi ari ailu Dimitrie, ailu Ciprian, ailu Varsamie, ailu Iorghi shi cu mãtici di lemnu di crutsea sãmtã. Shi tora va s-hibã adusã sfinduchea cu moashtili a ailui Andon di Jezer. Shi di-apoaia va s-ahurhim cu hizmetea noastrã tsi u cilãsãsim ti aestu eventu. Tu uborlu a bãsearicãljei Ayiu Constantin shi Elena dit Constantsa s-adunarã multsã ambistimenj armãnj shi sots a armãnjlor, cari tu unã mushatã atmosferã ashtipta s-hibã parti di aestu momentu istoric, momentu cãndu va s-agiungã moashtili al Ayiu Andon di Jezer. S-duchea unã atmosferã hãrioasã shi pozitivã, a oaminjlji cu neravdari ashtipta s-agiungã moashtili a armãnlui Ayiu Andon di Jezer. Tseremonia ahurhi cu adutsearea a sfinduchei, a cu moashtili vini unã delegatsii di la mãnãstirlu Jezerlu, deadun cu episcoplu vicar Emilian Lovishteanu di la arhiepiscopia Rãmnic. Sfinduchea cu moashtili u purta preftsãlj Iorghi Dima shi Lucian Saftescu, doilji preftsã cari anlu tut tsãnea diavasi pi limba armãneascã. Tu bãsearica Ayiu Constantin shi Elena, moashtili al Ayiu Andon lj-apruchea delegatsia bãsericheascã, ancap cu analtul parayisit pãrinti Teodosie, arhiepiscop a Tomislui. Dzua aestã sãmtã dzuã, dzua cari va s-hibã scriatã cu literi di malamã tu mana a istoriei a armãnjlor, s-cljamã pi 7 di ximedru, tu bãsearica Ayiu Constantin shi Elena, sveatsi cãntarea di seara, oaminjlji puturã s-ncljinã la lipsanili al Ayiu Andon, a Emilian Luvishtianlu zbura ti bana a sãmtului Ayiu Andon, ti cari dzãsi cã easti amintat la anlu 1618, Ianina, tu familii armãneascã. A lui pãrintsã eara Iani shi Stana, tatã-su lucra ca pãrmãteftu, a atsea lucra shi Ayiu Andon. La anlu 1648 vini tu Romãnii ta s-lucreadzã cu comertsii. Bãna Rãmnici, Vãlcea, iu s-nsurã cu Despina, cu cari avu un ficior, Mihali, cari s-featsi preftu. Ma tu anlu 1692, Andoni s-adrã cãlugher. El vrea s-ducã la mãnãstirlu Ayiu Munti, ma despotlu Ilarion nu lji deadi vluii ti aclo shi lu pitricu ezer. Andoni cu mirachi s-dusi aclo shi adrã un mãnãstir, ti tsi hãrgi mari parti di pãradzlji tsi li avea, cu scupo s-aibã ma mari isihii. Iuva la anlu 1700, Andon apruche vluii shi s-dusi tu unã pishtereauã, iu cu mãnjli a lui adrã un paraclis, un udã ti durnjari shi unã groapã. El lucra pãnã nu aushi. Ninti 40 di dzãli di moartea a lui, el duchi cã va s-moarã shi ashitsi s-andreapsi ti moartea a lui. Muri pi 23 di brumar, anlu 1720, pi ilichii di 92 di anj. Eara ngrupat ashi cum vrea el, tu groapã, tu pishtereaua tsi sh-u adrã el singur. Pi 20 di cirshar, anlu 1992, Ayiu Andon eara canonizat. Oaminjlji lu lugursea ti sãmtu shi s-plãcãrsea la el ta s-lu agiutã. Ashitsi ca un tinjisit ai, eara tinjisit shi di partea a armãnjlor dit Romãnii, ti tsi unã parti di moashtili al Ayiu Andon eara adusi Constantsa, tu loclu cu naima mari concentratsii di armãnj tu Romãnii. Numa a sutsatei a voastã easti Ayiu Andon di Ezer. S-lji cunushtem mutritorlji a noshtri cari easti Ayiu Andon. Spunets tsiva ma multu, ma detal ti bana al Ayiu Andon. Ayiu Andon di Ezer easti un armãn tsi s-amintã Ianina. Vini cu imburlãchea aoa tu Romãnii la anlu 1618. Avea agiumsã naima marli embur ti giudetslu Vãlcea. Ahãts pãradz avea, cã nu shtea tsi s-adarã. La ilichia di 68 di anj, avu unã zori tu banã. Nu shtim tsi atsea zori tsi avu, shi atumtsea el dzãsi: „Eu va mi adar cãlugãr”, 75 di procenti alãsã la taifã pãradzlji shi 25 lji lo pãradzlji shi eara unã bãsearicã surpatã, adratã di Mircea atsel aushlu, vãsie a romãnjlor, a Munteniei. Shi el u mutã diznou, u adrã, dupã tsi u dipisi, s-dusi vãrã 800 di metri ma ndzeanã shi tu cheatrã tsãpã un spileau, shi aclo bãnã 100 shi tsiva di anj, cu 40 di dzãli ninti ta s-moarã, avu un matidar tsi-lj dzãsi: „Ma am 40 di dzãli shi va s-mor. Eu tsãpai groapa aoatsi, dininti la spilei, aoa s-mi ngrupats.” A 40-a dzuã muri. La anlu 1960 vinirã ploi multi shi surparã loclu shi ishirã oasili a lui pi suprã. Marli dispot di Vãlcea s-dusi s-veadã tama tsi s-featsi. Shi dzãsi: „Va-l lom shi va-l dipunem di ghios tu mãnãstiri, cã el u adrã s-hibã aclotsi.” Ama vini noaptea, s-dusi tu mãnãstiri marli dispot, s-bãgã shi noaptea tu yis vini Ayiu Andon. Shi dzãsi: „Nu ari tsi s-mi mutats di aoa. Va s-loats mash tsiva di mini, vãrã os, shi aoa s-mi ngrupats iara.” Oasili a lui iara aclo suntu shi loarã mash mãna a lui shi u bãgarã tu sfinduchi shi u au aclotsi la Ayiu Andoni, la bãsearicã. S-lji cunushtem mutritorlji a noshtri, dzãsim cã di 6 pãnã 9 di ximedru organizats ma multi activitãts ligati cu gheavasi pi limba armãneascã, tsi tut easti prividzutã tu aesti dzãli? Avem ashitsi, prota dzuã adutsem sfinduchea, moashtili, sfinduchea cu moashti a Aiului Andon di Ezer, shi aoa va s-yinã marli dispot a nostru, Teodosie, shi, tora nu shtiu cum dzãc pi armãneashti, preasãmtsãtlu Emilian Lovișteanu di Vâlcea, di aclo. Shi va s-tsãnã utrenia shi vecernia pi armãneashti, nu shtiu s-apriduc, ama a s-avem, ti prota oarã, dzãtsem noi, dupã 220 anj di anda arsi Gramostea shi Moscopole, gheavãsi arhiereascã. A s-avem doauã dzãli, doi mari arhierei, marli dispot a nostru shi preasãmtsãtlu Emilian, tsi va shadã shi va s-tsãnã cu noi Sãmta Liturghii pi limba di dadã. Aestã va s-hibã un eventu mari, dzãtsem noi, ti armãnami. Va-l bãgãm shi pi YouTube s-lu veadã tutã armãnamea. Di-apoaia avem un simpozion, iu tema easti Unitate și credință în Ortodoxie, sfinți, monahi, slujitori ai Bisericii armâni. Iu va s-zburascã profesori universitari, lectori universitari, tuts armãnj. Va s-yinã shi unã scriitoari romãncã, Katia Maxim, va s-yinã shi di la redactsia România Internațional shi va s-ahurheascã s-zburascã di mãrlji ai armãnj tsi suntu tu calendarlu ortodoxu. Shi va s-ahurhim cu ailu Nicodim di la Tismana, tsi lu nvitsã pi vãsiljelu a Munteniei, a romãnjlor, Mircea, atsel aushlu, s-angrãpseascã. E, ahurhindalui cu el, va s-zburascã shi di marli patriarhu armãn di la Constantinopol, Atenagora, tsi trapsi nãpoi anatemili la anlu 1965, di preftul Scrima din Frantsa, di Elefterie di la Dervent, tsi eara tut armãn, di Papa Cioc di Techirghiol, tsi eara tut armãn, shi aua, aestu simpozion easti andrupãt di oaminjlji cu mãduã armãnj, tsi ãlj activãm shi alãsãm sh-adarã zãnatea, cã elj lipseashti sh-adarã zãnatea lor shi noi, alantsã, s-nã adrãm cafi un tsi shtim. Aestã dzãtsem ca s-avem un mari succes. Da. Pi 7 di Ximidru aestu an, anlu 2016, eara adusi shi moashtili al ailu Andon, cari easti armãn, eara adusi tu bãsearica al Constantin shi Elena. Spunets niheamã di tal cum eara procedura tutã, ta s-poatã s-aducã moashtili tu aestã bãsearicã. Shi aua easti un pirmit. Cum dzãts cã ti 15 di anj cãndu neshi aclo shi tsi ari 15 di anj cãndu neshi shi vidzush, ti bãgai tu minti, dzãts, cãndu vidzui cã easti armãn, dzãts, poati s-agiutã Dumnidzã s-adutsem la Custantsa. Shi uite cã tricurã 15 di anj shi vini arada shi l-adusim, cãndu vru Dumnidzã shi Stã Mãria l-adusim la Custantsa, s-hãrseascã armãnjlji cu el. Aducerea moaștelor Sfântului Antonie de la Iezeru. Adutsearea a moashtilor al Ayiu Andon di Iezer ari mari importantsã, cã easti un soi di purtãtor a gãileadzlor a armãnjlor, a di altã parti armãnjlji au mari tinjii, cum cãtrã Dumnidzã, ashi shi cãtrã Ayiu Andon. Vream s-hibã un dealihea mari evenimentu, di ispeti cã s-fatsi unã antsãrcljari a liturghiei aoatsi Constantsa. În Constanța. Ayiu Andon dit Iezeri fu amintat Ianina, tu unã fumealji tsi avea lucru di emburi. Shi multsã vinea tu Vlãhii, tu eta atsea, di sh-alãxea lucrili tsi li avea, elj nidzea tu pãzari, cã armãnjlji eara multu cunuscuts tu Balcani. Shi fumealja al Ayiu Andon armasirã Vâlcea, un cãsãbã tsi eara mari tu atsel chiro, el s-ansurã, avu taifã, ama la 60 di anj, tu ilichia di 60 di anj, s-apruche cama multu di bãsearicã shi cu tuts pãradzlji tsi avea amintatã, adrã mãnãstirlu Iezer, iu s-trapsi shi bãnã pãnã cãndu tricu la Hristolu. Dupã anj di dzãli, el acãtsã s-facã ciudii la miruintsa lui, cãts nidzea shi afla yitripsearea. Shi acãtsã s-hibã cunuscutu ma multu la armãnj dicãt la armãnj, cã ninti tu chirolu tricut, nu nã alãsa s-dzãtsem. Noi earam romãnj, tuts. Ama istoria nu pots s-u alãxeshti, shi cãndu mutreai, eara ngrãpsit bana lui shi easti shi tora dzua di adzã pi stizmã la mãnãstirlu Iezuru, dzãtsea cã Sãmtu Andon di Iezuru easti vlah amintat tu Ianina. Shi aestã va s-nã spunã cã eara armãn, ti atsea cã dupã tsi tricu el la Hristolu, un strinipot di-a lui fu ma mari, fu comandarlu atsilui mãnãstir shi el ngrãpsi bana a sãmtului shi unãoarã tsi e ngrãpsitã shi loatã tu isturii, ea nu poati s-hibã ashtearsã. Da. Dupã informatsiili a meali, mini nvitsai cã tu unã carti tsi easti publicatã la anlu 1600, shi aclo s-ngrãpseashti cã Ayiu Andon easti cu origini armãneascã. E, nipotul a lui. Eara nipot di-a lui. Nu shtim cari eara numa di fumealji, cã sh-avea alãxitã numa Râmniceanu, tsi va s-dzãcã di cãsãbãlu Râmnic, iu bãna armãnjlji. A cari an eara proclamat pi ayiu? El s-aspusi di multu di ayi, ma comunishtilji nu vrea s-lji treacã tu calendar. Shi protlu sãmtu tsi fu tricut tu calendar dupã Revolutsii, tu 90, armãn, fu Ailu Andon, ti tsi cã Ailu Nicodim, di Pãrlepts, armãnlu a nostru, Stãvinirea di la Iashi, armãnã di a noastrã, Filoftea di la Curtea di Argeș, armãnã di a noastrã, shi Iosif di la Partosh, alt armãn, tsi sh-au bana datã, eara tricuts ninti di comunism tu calendar shi nu puturã s-ashteargã, nu puturã s-scoatã. Ti atsea, dzua di adzã, tu Balcan, la Sãmta Stãvinirea di Iashi, neg cãti 2-3 milioani di oaminj, di s-anchinã di tutã Romãnia shi din afoarã. 8 di Ximedru easti nica unã dzuã istoricã, dzua cãndu ti prota oarã, dupu aprindearea a veacljei metropolã armãneascã Moscopole, tu bãsearica a lui Constantin shi Elena s-tsãnu dyeavasi pi limba armãneascã, shi atsea ti prota oarã eara dyeavasi arhiereascã, dyeavasi la cari participarã doi arhiepiscopi, Teodosie shi Emanuel. Sãmta liturghia a Sãmtãlui Ioani Gurã di Malãmã fu tsãnutã pi limba armãneascã di ma multsã preftsã, ancap cu despotlu Teodosie shi vicarlu di Vãlcea Emilian Lovishteanlu, cari spusirã shi ndauã versuri pi limba armãneascã, lucru tsi s-fatsi ti prota oarã tu armãnami, s-cljamã doi analtsã arhierei, tsi nu suntu armãnj, s-cãntã la liturghii pi limba armãneascã. Dyeavasea pi limba armãneascã u featsi preftul Gheorghi Dima, cari eara agiutat di preftsãlj Lucian Saftescu shi Gheorghi Ploscaru, a dascal, ca totna shi aestã aradã, eara Cola Racu. La aestã dyeavasi, preftul cari cãnta la ma iudzã tuti dyeavasi di anlu tricut, s-cljamã preftul Gheorghe Dima, eara adrat iconom stavrofor, cu tsi amintã analtã pozitsii tu hierarhia bãsiricheascã, tsi s-cljamã cã easti cu cama mari crutsi shi cã di aoa sh-ninti va s-lucreadzã ti dyeavasea pi limba armãneascã. Cã importantsa a aishtui evenimentu easti fãrã mardzinã, zburashti shi factul cã aestã dyeavasi eara emitatã direct pi Radio Constanța, cu tsi s-deadi posibilitati aestã dyeavasi pi limba armãneascã s-u avdã tuts bãnãtorlji di Constantsa shi ma largu. Ca hara, di atselj cari agiunã shi s-usucã di ndriptati, cã atselj va s-saturã. Ca hara, di atselj njilãoshi, cã atselj va s-njiluiascã. Ca hara, di atselj chischinj la inimã, cã atselj va-L veadã pi Dumnidzã. Ca hara, di fãcãtorlji di irini, cã atsilor hilj al Dumnidzã va s-lã dzãcã. Hãrsits di atselj anvitsats di driptati, cã a lor easti vãsãlia tserurlor. Hãrsits va s-hits sh-voi cãndu va s-hits avinats shi alãgats, va dzãcã zborlu arãu contra voastrã, s-arãdã di mini. Hãrsits-vã, fãtsets-vã chefea, cã pãltearea voastrã multã easti tu tseruri. Shi asãntsãshti atselj tsi u au nuca la tini ascapã miletea ta, shi guisea mushnirea ta. Umplearea bisearicãljei a ta veaclji, asãntsai atselj cari u vor mushuteatsa a casãljei a ta. Tini aeshti tsi preamãreai cu dumnidzasca puterea a ta shi nu nã alasã noi atselj tsi u avem nuca la tini. Irinea lunjei a ta hãrseai, a bãseritsãlor a tali, a preftsãlor, a ghini pistimenjlji a miletei armãneascã di pisti tut shi a shchirlji cratlui aestu. Cã tutã darea atsea bunã shi tutã harea atsea ndreaptã di nsus easti dipusã di la tini, Pãrintili a luminjlor, shi atselj amãriri shi hristuseari shi anchinari tsã adutsã. A Tatãlui shi a Hiljlui shi a Sãmtului Duh, tora shi daima shi tu eta a etilor. Amin. Bana fãcãtoari cruts a Sãmtslor amirats Constantin shi dada lui Elena, tsi veaclja easti bãsearicã, a Sãmtului Ioani Gurã di Malãmã, a curi sãmtã liturghii u adrãm noi adzã, a Sãmtilor Pelaghia shi Taisia, a curi adutseri aminti u adrãm, a Sãmtslor Andreptslor, a cuvioslui pãrintelui nostru Antonie di la Iezeru, a cãrui sãmti moashti li avem tu aestã sãmtã bãsearicã, a Sãmtului turlul Sãmtslor, s-nã veaglji shi s-nã apãrã noi ca un bun shi di oaminj vruitor. Ninti di tuts ambistimenj cari s-aflarã tu bãsearica Ayiu Constantin shi Elena, arhiepiscoplu Teodosie lji alãvdã armãnjlji shi actsentã cã aestu easti un momentu istoric, cã grailu armãnescu easti tinjisit shi nica deadi vluyii tu yinitor, gheavasea pi limba armãneascã s-tsãnã cafi sãmbãtã, a nu cafi gioi, cum eara pãnã tora, cã sãmbãtli oaminjlji suntu liberi shi ashitsi ma multsã ambistimenj va s-poatã s-yinã la gheavasea pi a lor limbã di dadã, limba armãneascã. Arhiepiscoplu Teodosie deadi propuniri s-adarã shi un hor armãnescu, cari va s-agiutã la bãsearica shi tu tinjia a armãnjlor spusi shi ndauã zboarã pi armãneashti. Ninti ambistimenjlji, zbor tsãnu shi arhiepiscoplu Emilian, cari lji cãlisi armãnjlji s-yinã la mãnãstirlu di Ezer pi 23 di Brumar, dzua cãndu s-yiurtuseashti Ayiu Andon, shi actsentã cã mari lucru s-featsi cu atsea tsi tu yinitor va s-poatã s-tsãnã gheavasi pi limba armãneascã tu cafi unã bãsearicã tu Romãnii. Ideea ti ahurheari gheavasi pi limba armãneascã eara a dascalui Nicolae Racu. Yislu a lui s-featsi realitati, a ti atsea mari agiutor deadirã shi preftul Gheorghe Dima, Nicu Caramihale shi Ciprian Stoichin, preftul romãn di la bãsearica Ayiu Constantin shi Elena, a curi lipseashti ahoryea s-lji hãristusim cã deadi mari agiutor shi u tinjisi limba armãneascã. Ti aestu importantu evenimentu zburãscu shi oaspitslji cari vinirã la gheavasi pi limba armãneascã. S-avdzãm ndauã di impresiili a lor. Umplu suflitlu di harauã, cã ia un an di dzãli di anda urdinã gheavãsa pi limba armãneascã, tu multi biserits, tu multi hoari armãneshti shi un an di dzãli Ayiu Andon, atsel tsi veaglji pi armãnamea, vini adzã Custantsa. Ashitsi, voi hits consilier Tulcea shi aclotsi mi si pari cã avea gheavasi pi limba armãneascã. E, dealihea adrãm astã primvearã gheavãsa pi limba armãneascã la Catedrala Ayiu Nicola, tu Giumetsi di Cãsãbã, ama nsus di aestã, prota dzuã di Pashti, ghivãsim deftura gheavãsã shi pi limba armãneascã. Pãnã aestu an s-ghivãsea mash pi alti 12 di limbi, ahoryea, englezã, francezã, rusã, ebraicã, ama pi armãneashti pãnã tora nu s-avea ghivãsitã. Aestu an u ghivãsim ti prota oarã. Ashi, cãt eara interesul la armãnj? Cum dzãc eu cã eara interesul? Eara vãrã 60, 70 di pistimenj tu bisearicã, tu ahurhitã, tu atsea gheavãsã. Shi di-apoia urdinãm shi tu hoarli armãneshti, dit, dzãtsem, regiunea noastrã di Tulcea. Eara Mischi Baba, eara Ceamurlie, eara Hagilarea. Iu cafi oarã armãnjlji di hoarã inshirã tu atsea dzuã la bisearicã. Ashi, pistipsim cã aestã va s-continueadzã shi ma nclo shi cã bisearica shi gheavãsa pi limba armãneascã va s-hibã shi ma nclo un factor, sãnãtos factor integrativ anamisa di armãnj. Shi dealihea shi pistipsim tu soni cã s-avem shi unã bisearicã a noastrã armãneascã. Da. Iu s-hibã, cum dzãtsi, mash ti armãnj. Cari suntu impresiili a voastri di gheavãsa pi limba armãneascã? Impresiili pot s-dzãc cã suntu multu buni, s-ncljisi, suntu un an di cãndu ahurhirã gheavãsili di aradã shi pi aradã pi limba armãneascã la Constantsa, la bisearica Sãmtsãlj Constantin shi Elena. Noi shtim multu ghini cã gheavãsi pi limba armãneascã s-ari faptã shi alti ori, pit Balcani, pit Machidunii, pit Romãnii, cu niscãnti ocazii, iu fu ananghi, iu vinirã preftsã armãnj. Ama un ahtari lucru ti premierã, ta s-aibã unã gheavãsi pi limba armãneascã cafi gioi, cafi stãmãnã, di un an di dzãli, nu s-featsi, cã shtim, pãn tora. Aestã aradã, ti s-am impresiili buni, cã fu poati shi unã altã premierã. Atsel tsi dzãsi analtul, parasãmtusitlu Teodosie, cari e episcop a Tomisului, zburã shi el la liturghia a Sãmtului Ioani Gurã di Marmurã, zburã shi el pi armãneashti, cãntã shi el pi armãneashti ndauã zboarã, tsi easti un lucru mushat. Mi hãrsescu multu cã easti un an, s-ncljidi tora un an, di cãndu s-apãrnji slujba tu limba noastrã, tu limba di dadã. Nu earam di prota oarã, ama fui acãlisitã aoatsi s-ved, s-avdu cum s-tsãni slujba prin limba noastrã. Shi mi hãrsii multu di multu. Dapoaia, un lucru, cãndu s-apurneashti, prindi s-avdã shi dunjaua, s-avdã lumea. Eram unã dzuã la un loc multu mushat, iu suntu multsã armãnj, easti localitatea Mihail Kogălniceanu, shi aclotsi vinirã ma multsã, eara unã festivitati adratã di Bana Armãneascã, domnul Dumitru Micea, shi înalt preasãmtul arhiepiscop al Tomisului, Teodosie, vluyia u deadi aclotsi, trã limba noastrã. Inclusiv multu, aestã sutsatã culturalã armãneascã, Antonie de la Iezăr, adrã slujbili tu ma multi locuri iu suntu armãnj shi s-hãrsirã. Aeri fu unã dzuã multu mushatã. Nu earam vãrãoarã, shtiu aestu, adrai lathos, nu earam vãrãoarã la Vecernie. Cari suntu impresiili a voastri di viatsã tu limba armãneascã? Suntu, him multu hãrsits. Easti emotsii mari, easti lucru mari tsi s-adrã adzã. Easti lucru intrã tu isturia noastrã, armãnjlor di aoa. Mari lucru s-avdzã liturghia pi limba di dadã. Ashi cum nj-avdzãi cã vorbeashti di mini, uite, dzãtsea cã dzua s-fatsi ahtari lucru, ma cã vini dzua shi ea easti cu limba armãneascã. Vini dzua. Ashi easti, cu agiutorlu al Dumnidzã, tuti s-fac. Ma s-ai pisti, shi ma s-ai vluyii, shi ma s-mindueshti armãneashti, tuti s-andreg. Domnul Alexandru Gica easti activistu armãn di multsã, multsã anj ma ninti. Putem s-lu strãvãsim ma iudzã la tuti activitãts shi manifestatsii armãneshti, ashitsi eara shi la aestã manifestatsii, la gheavasi pi limba armãneascã shi adutsearea a moashtilor al Ayiu Andon di Iezăr. Doamnã Gica, spunets-nã cari suntu a voastri impresii di la gheavasi pi limba armãneascã, di la Bisearica Ayiu Andon shi Elena di Constantsa. Haraua mea nai ma mari easti cã videm di un an di dzãli cã s-adarã gheavasea cathi stãmãnã. Nji pari cã aestã e nai ma mari amintatic, cã tu lumea armãneascã, armãnjlji au hãrtia ma s-alasã agonjea di lucru shi oaminjlji aeshti cari lucrarã aoa nu s-alãsarã. Pistipsescu cã aestã ngreacã multu shi unã urnechi ti tuts alantsã oaminj. Da. Atsea tsi putui s-ved la nvistimenj, cã cu mari harauã, cu mari emotsii u apruchearã aestã gheavasi pi limba armãneascã shi tutã aestã ceremonii di adutseari a moashtilor al Ayiu Andon, armãnlu di Iezăr. Easti simbolic un lucru multu mushat, cã Ayiul Andon, tsi vini di Ianina, s-curdisi Rãmnicu Vâlcea, muri la 1720, shi dupã ahãts anj vini tu loclu iu bãneadzã nai ma multsã armãnj tu Romãnii. Shi aestã easti simbolic, un lucru multu mushat, cã armãnjlji puturã s-adunã cu un ayi a lor. A fost înălțătoare slujba de Gheavasea di asearã shi adzã easti unã niyintari, dispeti cã ti prota oarã avdzãi gheavasi pi limba armãneascã, lucru cari nji-lja hari cu tutã inima ti populu armãnescu, cu cari mi achicãsescu ghini, scljama atsea eara unã niyintari multu mushatã shi spetsialã. Frumos, deosebit. Multu mushat fu, easti shi un eveniment unic shi cari sãrbãtoreashti un an di dzãli di cãndu s-adarã slujba pi armãneashti shi s-ntãmplã aestã multsã anj di aoa shi nclo shi nu mash la unã bisearicã, la ma multi, iu suntu armãnj, aoa shi tu Machidunia, shi tu Vãrgãrii, shi alti stati. Escu hãrsitã cã escu aoa adzã, ma fui di dauã ori, cãndu s-tsãnu liturghia pi limba armãneascã, Bucureshti, shi mama mea shi mi hãrsescu multu cã vin shi aoatsi. Eu earam tu 2008 la Sfântul Antonie Iezeru Vâlcea shi atumtsea aflai cã easti un sfânt armãn. Acumpãrai unã carti, acumpãrai acatistul shi easti unã mari mirachi. Easti un moment istoric, un moment istoric. Shi faptul cã aflu di tut ma multsã sfintsã cã suntu di origini armãneascã mi hãrseashti multu. Doamna Nicolova, voi participat la unã gheavasi pi limba armãneascã, tu Bisearica Ayiu Constantin shi Elena di Constantsa, cari suntu impresiili a voastri? Ashi easti, tu ocazia di un an iubilei di dishcljidearea gheavasiljei pi limba armãneascã la Bisearica Sfântul Constantin shi Elena di Constantsa, earam cãlisits shi adzã earam martir di gheavasi pi limba armãneascã. Tsi s-vã spun, mari mirachi, mari hãrsiri easti cãndu s-avdzãm limba noastrã di dadã, di di tatã, di pãpãnj, tu bãsearica, tu casa al Dumnidzã. Ashitsi cã lãcãrnj nj-vinirã pi oclji, s-vã spun ndreptu, shi multu mi hãrsii. S-da Dumnidzã aestã lugurii, gheavãsea pi limba noastrã, s-avdã pi multi bãseritsi, nu mash tu Romãnia, ma shi tu Machidunia, ghini, noi avem di multu chiro Bituli, ama s-da Dumnidzã s-avem shi Scopia, cã tora s-adarã shi nauã bãsearicã, pi vecljili, dzãtsem, fumeia bãsearicã suntu Constantin shi Elena, cari eara bãsearica armãneascã Scopia, shi s-da Dumnidzã, ea s-putem s-bãgãm shi noi aclotsi gheavãsi pi limba mushatã a noastrã shi pi tuti alanti stati iu bãneadzã armãnj. Anlu tsi tricu, vinirã la mini Nicu Caramihali shi cu Coli Racu, cã avea mintea s-adrãm gheavãsi pi armãneashti, ma nu avea nitsi bãsearicã shi nitsi preftu cari s-li adarã. Shi cu vluyia a Marelui Dispot di Constantsa, acãtsãm di un an di dzãli la Bãsearica Sãmtsã Amiradz shi aclo ghivãsim cafi gioi, shi di stãmãna tsi va s-yinã cafi sãmbãtã va s-ghivãsim Sãmta Liturghii pi armãneashti. Putets s-nã spunets cãtse easti intereslu la armãnj s-yinã la gheavãsi pi limba armãneascã? Cãt elj suntu cunuscuts cu atsea cã s-tsãn shi gheavãsi pi limba armãneascã? Easti cunuscut, ma noi aestu an, cã acãtsãm s-tsãnem gheavãsea tu Constantsa, fum achimats shi tu alti hori shi tu altsã cãsãbadz, neasim, iu bãneadzã armãnj, shi nu putum s-avem cafi sãptãmãnã aua Constantsa. Ma dzua tsi nu ghivãseam Constantsa, ghivãseam tu hori iu bãneadzã armãnj shi intereslu a lor creashti di la dzuã la dzuã. Multsã nu shtiu, multsã nu anvitsarã nica shi dzua di gioi eara multu slabã pãnã tora, cã eara acãtsats cu lucru. A mea constatатsia easti vãrã turlii cã populu romãnescu au unã traditsii s-ducã tu bãsearica romãneascã, ti sãrbãtori, ma shi alanti dzãli. La noi cama cu zori, ma s-andreagã shi aestu lucru. Cã avem ananghi di agiutorlu al Dumnidzã cafi dzuã. Shi cãftãm di multi ori, cã easti gheavasi di ancurunari, di angrupari, la culac, la casã, ca s-dzãtsem armãneashti, ma cãndu adrãm gheavasi tu bisearicã, cu ahãt ma multu easti ghini aprochiatu di Dumnidzã. Ashi. Voi adusit aminti cã tu ma multi locuri iu bãneadzã armãnj aveats gheavasi pi limba armãneascã, ghini ma ari nica locuri iu bãneadzã ma mari concentratsii di armãnj, ma nica nu ahurhit gheavasi pi limba armãneascã. Desi putem s-ashtiptãm tu yinitor aestu lucru s-lãrdzeascã. Ari hori iu bãneadzã armãnj, ma multsã di preftsã suntu romãnj. Shi elj ma bãneadzã tu armãnj, preagalea, preagalea, va s-anveatsã s-zburascã armãneashti. Shi ti aestu lucru, eu am un sots cari mi agiutã la bãsearica iu ghivãsescu armãneashti, tsi easti romãn, ma e amintat tu hoarã di armãnj. Shi di njicu zbura armãneashti, lj-arãsi multu s-zburascã armãneashti shi tora ghivãsim doi armãneashti. Da. Cãt gheavasi pi limba armãneascã, cãt pistea poati s-hibã factor integrativ la armãnj? Pistea easti nai ma marli factor integrativ la armãnj, cãtse cã noi di tuti miletsli nã amintãm shi armasim ortodoxi. Noi nu alãxim pistea. Nu ari armãnj catolits, nu ari armãnj di altã relighii. Tuts armãnjlji suntu ortodoxi. Tu soni, a voastrã dimãndari pãnã la mutritorlji a noshtri? S-da Dumnidzã shi tu Machidunii s-acatsã lucrul ca aoa tu Romãnii. S-da Dumnidzã ca dzua ca aestã s-hibã ma multi dzãli, iu rigearea noastrã shi pãlãcãriili cãtã Dumnidzã s-hibã ascultati shi andreapti. Tinjisits mutritori, nã aflãm Constantsa, tu Romãnii, iu di 6 pãnã 9 di ximedru s-organizeadzã ma multi activitãts ligati cu bãsearica shi activitãts ligati cu gheavasi pi limba armãneascã. Aesti activitãts li organizeadzã Sutsata Ayiu Andon di Iezãr, viceprezidentul a sutsatei easti domnul Nicu Caramihale, cari easti shi oaspit tu Scãnteaua Armãneascã di adzã. Doamne Caramihale, bunã dzuã shi ghini vinit tu Scãnteaua Armãneascã di adzã. Ghini vã aflãm shi multã harauã cã him cu armãnjlji a noshtri di Machidunii. Ashitsi, mini dzãsh cã voi hits viceprezidentul a Sutsatei Ayiu Andon di Iezãr. Spunets-nji, cum vinit pi idei s-fundats unã ahtari sutsatã? Deadun cu prezidentul a sutsatei, Racu Nicolae, tsi easti shi dascal, earam la Ayiu Andoni di Iezãr, tu giudetslu Vâlcea dit Romãnii, shi u vidzum angrãpsit pi pisani cã ailu easti armãn, tsi s-amintã Ianina. Atumtsea noi nã apurisim, a bre, ayiu armãn aoa tu Romãnii, Shi noi nu shtim shi nã vini tu atsea oarã, deadi ashitsi unã mindueari, s-adrãm gheavãsi pi limba armãneascã. Vinim Custantsa, neasim, cilãstãsim, deadi, stãnga, dreapta shi pãn tu soni neasim la preftul paroh a bãsearicãljei Ai Amiradz Constantin shi Elena di Custantsa, iu easti un ficior tinir, Ciprian Stoichints, easti di mileti mucan, ama multu cu unã dishcljideari mari, shi dzãsim tsi nã pati. El dzãsi: „Ma avets textili shi ma vrets s-adrats, mãni tahina va neg la marli dispot, la Teodosie, shi va s-caftu izini shi va vã dãmãndu.” Nã dãmãndã, sãmbãtã, pi 10 di Sumedru, fu prota gheavisi pi limba armãneascã. Aoa tsi voi s-precizez cã textili nã li pitricu Dina Cuvata, di la voi dit Machidunii, cã nã pitricu shi ahãtea cãrtsã pi paradzlji a lui, li pitricu la noi aoa tu Romãnii shi putum s-adrãm gheavãsea pi limba armãneascã. Voi adusit aminti cã ti prota oarã gheavãsi pi limba armãneascã ahurhi pi 10 di Ximedru, anlu 2015. 2015. Idyea dzuã sfãntã shi sutsata Ayiu Andon di Iezãr? Sutsata, cum suntu tora ca demersuri, ca protseduri, niheamã ma amãnat, un mes, doi. Ashitsi, da. Shi cum continuat dapoaia cu atseali activitãts? Marli dispot Teodosie nã deadi canon s-nã tsãnem limba shi s-avem cafi stãmãnã unã dzuã, iu s-avem gheavãsi pi limba noastrã di dadã. Shi di atumtsea, cafi gioi, noi avem gheavãsi. Mata neasim shi Bucureshti di doauã ori, Cãlãrash, Tulcea, horli Ceamurlia di Ndzeanã, Ischibaba, Hagilar, tora dip tu soni, aoa shi unã sãptãmãnã earam Timishoara, di vidzurã tuts armãnjlji cum s-avdi gheavãsea pi limba di dadã. Dzãsit cã gheavãsea pi limba armãneascã ahurhi prota tu bãsearica Ayiu Constantin shi Elena di Constantsa, dupã atsea ti shcurtu chiro s-lãrdzi shi tu alanti locuri iu bãneadzã ma multsã armãnj. Cum eara aprucheatã atsea idei di armãnj? Armãnjlji, cã furã avinats di aclo, pit Balcani, prota shi prota cu zori vinirã. Ma tora ahurhirã s-ducheascã shi lipseashti s-pistipseascã cã mash pistea poati s-tsãnã un popul, un lao, mash pistea tu Hristo shi tu Dumnidzã poati s-lu tsãnã. Ashitsi. Mini pot s-duchescu di tuti aesti muabets tsi li adrãm shi ninti interviulu, cã la armãnjlji creashti intereslu ti gheavãsi pi limba armãneascã, atsea easti unã dishcljideari a minti, poati, di ispeti cã easti cunuscutã cã pistea easti naima sãnãtoslu factor integrativ a cafi unui popul, ashitsi easti shi cu armãnjlji. Naima multu harauã ti noi easti anda lj-avdzãm aushlji a noshtri, anda sh-timisescu: „E, tadi zbor lu avdzãm anda earam tu Cadrilater, tadi zbor lu avdzãm anda earam tu Sãrunã, eu earam cilimean.” Sh-timisescu limba, cã ahurhim di u lom pi mucãneasca. Ama gheavãsea ma easti pi limba safi armãneascã, elj sh-timisescu limba shi ahurhirã shi la cilimeanj, s-yinã shi cu cilimeanjlji shi lã dzãcã limba salami, dealihea limba di dadã s-u zburascã tu casã. Da. Dzãsit cã tu ahurhitã ma ptsãnj armãnj yinea la gheavãsi pi limba armãneascã, cum treatsi chirolu, intereslu tut ma multu creashti, ghini ma despotlu a vostru deadi unã dimãndari cã shi un anvistimen s-aibã tu bãsearicã, lipseashti s-tsãnã gheavãsi pi limba di dadã. E, dzãsi, vã dau canon, un gean armãnescu, ma s-hibã tu bãsearicã, preftul ari borgi s-tsãnã gheavãsea. Shi nã stãhisim unã oarã, earam eu, dascalu Rahcu shi Dima preftul. Shi nã ntribãm, tsi s-adrãm? U adrãm, nu vini canã armãn. Prota oarã armãnjlji nu mata yinea, nu s-apruchea. Shi atumtsea nj-thimisii eu, dzãsh, marli dispot dzãsi, un gean armãnescu ma s-hibã, va s-tsãnets gheavãsea. Eu hiu geanlu atsel. Abre, tsãnets-u. Shi u tsãnurã gheavãsea. Shi anda avdzãrã armãnjlji cã ti un armãn s-tsãnu gheavãsea, ahurhirã s-yinã. Dzãsim cã numa a sutsatãljei easti Ayiu Andon di Iezãr, easti sutsatã culturalã armãneascã, ghini ma actsentul va s-bãgats naima multu pi activitãtsli ligati cu pistea shi gheavãsi pi limba armãneascã. Tu soni spunets-nji cari easti dimãndarea voastrã pãnã la mutritorlji a noshtri. Dimãndarea easti ti tuts armãnjlji s-aproachi ti bãsearicã, s-hibã cu Hristolu, cu Stãmãria shi cu Dumnidzã, cã daima Dumnidzã avu fatsa cãtã noi, noi armãnjlji nu avum fatsa cãtã elj. S-avem, s-him cama bunj, s-nu nã ncãcem ahãt, s-trãdzem mãnã, s-videm cafi un tsi poati s-adarã, s-him tuts deadun. Gheavãsea pi limba armãneascã ahurhi ninti un an, tu meslu Ximedru, anlu 2015, ti aeshti mesh, tu tricutslji 12 mesh, gheavãsea s-tsãnu tu ma multi locuri iu bãneadzã armãnjlji, desi putem tu yinitor s-ashtiptãm gheavãsea pi limba armãneascã s-tsãnã shi tu alanti cãsãbadz, tu alanti localitãts, iu bãneadzã ma mari concentratsii di armãnj. Sigur că da. Prin rotație, în anumite Fãrã di altã, da. Va s-facã rotatsii shi va s-tsãnã gheavãsi pi limba armãneascã shi tu alti locuri. Ma voi lipseashti s-vã ocupats s-andridzets sculari shi studentsã armãnj, ta s-anveatsã s-cãntã, ashi cum avea ma ninti horuri bãsiricheshti pi armãneashti. Încât acest început Aestã ahurhiturã va s-continueadzã multu sirios, cu multu angajari shi cu multu vreari. Și cu multă dăruire. Tu discutsiili a meali cu ambistimenjlji armãnj aoatsi tsi vinirã la gheavãsea pi limba armãneascã, putui s-aflu cã multsã di elj dzãtsea cã nu pistipsea cã unã dzuã va s-aibã shi gheavãsi pi limba armãneascã. Ma ia, dupu ahãntsã anj, Romãnii u duchirã shi atsel momentu istoric, suntu parti di atsel momentu istoric, s-aflã shi gheavãsi pi limba armãneascã. Spunets-nã, cãt gheavãsi pi limba armãneascã, cãt liturghia poati s-hibã un factor integrativ anamisa di populu armãnescu cu alanti populi, cu ortodoxi shi tuts alantsã ambistimenj cari bãneadzã tu Romãnii shi ma largu. Adevărat, liturghia Easti dealihea. Liturghia easti factor integrativ. Limba romãneascã s-formã tu bãsearicã shi da expresii a liturghiei pi limba armãneascã shi pistusinea la tuts. Ashitsi, limba armãneascã s-ufiliseashti shi tu bãsearicã tora shi tu sculiili iu ari ma mari concentratsii di armãnj. Spunets-nã cari easti dimãndarea a voastrã pãnã la mutritorlji a noshtri, emisia pi limba armãneascã di la Televizia Machiduneascã. Pentru credincioși. Ti ambistimenjlji armãnj, mesajlu easti s-armãnã units cu populu a nostru, s-armãnã units cu limba a noastrã. Uniți cu limba noastră. Ideea vine de la minduearea cã va shi noi armãnjlji s-avem gheavãsi pi limba noastrã. Eu di multu nidzeam pi lângã bãsearicã, nidzeam tu cohi lângã stranã shi tut anvitsam s-cãntu aclo, shtii, shi tut bãnduram lângã cohi aclo, shtii, shi ca s-anvets shi eu, cã nji plãtsea s-cãntu. Shi pãnã aradã vini cã anvitsai aproapi tuti cãntitsli cari s-cãnta tu bãsearicã. Shi unã dzuã dzãsh, ia s-traduc eu pi armãneashti, s-li apriduc, cum va s-avdã. Shi li apridush shi loarã hari cum s-avdza. Dupã aia li anvitsam shi li cãntam ti mini. Nu shteam cã Dumnidzã tsi plan ari cu mini shi tsi va, nu, cã nu minduiam canãoarã cã va s-cãntu tu bãsearicã. Shi dupã atsea adrats shi unã sutsatã culturalã armãneascã. Shi di-apoaia, cãndu vidzum cã ashitsi, adrãm, nã acãtsãm s-adrãm sutsata Ayiu Andoni di Yezãr. Eu acum 15 di anj earam la Ayiu Andoni, nu shteam di el, aveam avdzãtã, shi atumtsea nji bãgai tu minti, dzãsh, poati s-yinã arada vãrãoarã s-lu ascultãm pi migdani, tu migdani pi Ayiu Andoni, s-lu adutsem la Constantsa, cã oarã nu shteam can di el, nu shteam ashitsi. Shi uite, Dumnidzã andreapsi ca dupã 15 di anj s-adrãm arada lui, s-lu sfintsãm cunuscut cu tutã armãnamea, cu tutã lumea. Voi hits prezidentul a Sutsatãljei Culturalã Armãneascã Ayiu Andon di Yezãr, spunets-nã ma detalj cari easti programa a voastrã, tsi avets tu plan tu yinitor. Programa a noastrã prota easti s-adrãm gheavãsi armãneascã. S-u tsãnem shi s-adrãm shi ma multi, shi s-adrãm shi s-adrãm shi la numtsã, shi pãtãgiuni, shi tuti arãdzli cari suntu tu bãsearicã. Dapoaia s-adrãm, s-scutem tu migdani limba noastrã, s-adrãm simpozioani, s-adrãm conferintsi, s-scutem tu migdani oaminjlji cari bãnarã tu bãsearicã armãnj, sfintsã armãnj, pistimenj armãnj, preftsã armãnj, ctitori armãnj, ctitorii armãneshti, cã avem multi, shi la noi tu tsarã shi tu Balcani avem multi, vrem s-li scutem tu migdani. Desi putem s-ashtiptãm unã dzuã shi bãsearica armãneascã tu Romãnii? Cu agiutorlu lui Dumnidzã poati. Dacã Dumnidzã shi cu Stãmãria, noi avem nãdii shi dzãtsem cã va s-yinã shi oara aestã, da? Deocamdatã ashi him noi. Noi hãrsim lui Dumnidzã multu tsi adrãm tora. Shi poati, ma s-va Dumnidzã, tsi va Dumnidzã, va adrãm shi bãsearica. Di muabetea mea cu ambistimenjlji tsi strãvãsii adzã la bãsearica Ayiu Constantin shi Elena di Constantsa, avdzãi multi lucri, avdzãi multi muabets cari li spusirã cu emotsii, vãrã di elj dzãtsea cã nu pistipseam cã unã dzuã va s-avdu gheavãsi pi limba armãneascã. Ia cã vini shi atsea dzuã. Ashi cã poati s-facã shi atsel lucru, unã dzuã s-aibã shi bãsearica. Shi easti, shi noi ashi dzãtsem, ama cãndu va s-yinã arada, cãndu va s-dzãcã Dumnidzã, atumtsea, atumtsea easti, noi. Da. Spunets-nã, cãtse easti intereslu la armãnj s-yinã la gheavãsi pi limba armãneascã, cã s-veadi cã voi atsea u adrats tu continuitet, un an, cathi gioi, cathi stãmãnã. Cãtse easti intereslu? Pãi, easti intereslu cã cathi un va s-avdã limba lui, bisearicã, cathi un s-mãreashti cãndu avdi limba lui tu bisearicã shi lji place shi va dipriunã s-avdã. Shi noi nã hãrsim ti lucrul aestu. Shi ti aestã adrãm. Nu adrãm ti noi, adrãm ti pistimeni armãnj. Cãt pistea poati s-hibã un sãnãtos factor integrativ anamisa di armãnj tu chirolu di adzã? Pistea trebuie s-hibã mari. Asta e pistea pi lumi shi lumea easti tora, cã easti la ONU, cum vini tora, cã suntu ahãtea ispiti pi pirazmadz, ahãtea suntu, cã lumea ma multu dutsi dupã pirazmadz. Ama noi, easti lucrul a nostru s-adrãm s-yinã la bisearicã. Oaminjlji cari s-yinã la bisearicã va s-hibã shi ma bun, shi ma ndreptu, shi ma hãrios. Tu soni, cari easti a voastrã dimãndari pãnã la mutritorlji a noshtri shi tuts pistimenjlji armãnj? Dimãndarea noastrã easti, armãnj, nu nã aspãrem, s-yinim la bisearicã, Hristolu shi Stã Mãria s-aibã angãtan di noi, shi tora shi cuviosul Antonie, Ayiu Andoni, va s-aibã angãtan di noi shi va nã hibã ghini. Lumea, Europa lucreadzã ti noi. Shi mai ales statul român, putem s-lji hãrsim la statul român, putem s-lji hãrsescu a arhidispotei a nostru, Teodosie, cari di prota oarã cãndu vini, cãndu neasi la el, nã deadi cu harauã, nã deadi, shi adzã vidzu cã cu harauã nã deadi fãrnjii shi cu harauã nã apruche. Shi cu tora dzãc cã va nã agiutã multu, va nã agiutã. Dupu dipisearea a gheavãsei pi limba armãneascã, sãmbãtã di searã, pi 8 di ximedru, tu hotelu Ibis, tsãnu shi simpozium pi tema Unitatea shi pistusinã tu crishtinitatea, la cari eara dati diplomi shi pricunushteri ti tuts atselj cari agiutarã s-realizeadzã aesti evenimenti. Importantsa a aishtui simpozium easti tu atsea cã participarã oaminj di shtiintsã, profesori universitari, lectori, istoriciari shi tuts zbura ti sãmtsãlj cari suntu cu origini armãneascã. La aestu simpozium zburãrã Katia Maxim ti Ayiu Andon di Iezer, Mariana Costea ti Elefterie Mihali, Aurica Piha ti sãmtsãlj armãnj, Enache Tushe ti Averie, Alexandru Gica ti Andrei Scrima shi Emil Hagi ti Nicu Hagi. S-avdzãm pi shcurtu ti tsi eara zbor la aestu simpozium shtiintsific di pisti. Adzã zburãm di Sãmtul Ayiu Andon di Iezer, zburãm di Ayiu Nicodim di la Tismana, zburãm di nishti preftsã multu bunj armãnj, multsã cari alãsarã multã bunãtati sufliteascã la oaminj, preftul Arsenie Papacioc di la Mãnãstirea Techirghiol, mari, mari duhovnic, preftul Elefterie di la Mãnãstirea Dervent, cari adrã, el u adrã Mãnãstirea Dervent, fu avinat di comunismo, dupã 30 di anj vini nãpoi shi u adrã di nou mãnãstirea cari avea agiumsã grajlu di oi. Shi el u adrã di nou tu 90, di comunismo. Shi ma s-zburã despre oaminj ca Andrei Scrima, Atenagora shi altsã oaminj cari alãsarã tsiva di armãnami. Eu zburãi di preftul Averchie, tsi eara tu Balcan, atsel tsi adusi armãnjlji tu Romãnii, adusi di tsarã carti, tu limbã, ca dzãtsem noi, aprucheatã di armãnã, ama tu Balcan avurã sculii tu armãneashti, tu protslji anj. Dapoaia alãxirã, adrarã tu limbã romãneascã, ama Averchie lj-asmulsi di tu Gãrtsii, di limba greacã, lj-asmulsi di la limba vãrgãreascã shi adusi tu Romãnii. Eu pistipsescu cã avu un mari scupo Averchie, cunuscu aoatsi shi atselj tsi eara chihãiadz tu cratlu romãnescu, ma multu di ahãt, cunuscu aoa armãnj tsi avea arãzgã armãneascã, avea arãdãtsinj di Balcani, cum eara Valentinianu, cum eara aestu Tel, shi altsã armãnj, cunuscu pi aestu chihãia cratlu romãnescu Cuza, cãndu vidzu lucrili cum zbura, vidzu armata shi vidzu cum zbura aoatsi unã limbã cari eara ahoryea di limba armãneascã, ama s-adutsea tu unã anumitã turlii, dzãsi: shi eu escu armãn, shi eu hiu armãn, shi eu zburãscu armãneashti. Shi atumtsea pistipsescu eu cã avu un rol multu importantu, adusi aoatsi armãnj tsi agiumsirã tu cratlu romãnescu oaminj di proti thesi, dzãtsem ashitsi. Eu loai aestã apofasi ca s-u prezint cu publicarea mea, dzãsh ca s-zburascã unlu shi di Averchie, pentru cã Averchie easti unlu tsi pistipsescu cã, dzãsescu, avem cu mari vreari. Peri Mihai, un armãn, cari adrã mãnãstirea Dervent, aoa di Custantsa, shi multsã armãnj, pãpãnjlji a mei, pi cranea a pãpãnjlor, shtiu cã suntu cu numa di Crutsea di Cheatrã. Aclo, la Dervent, iu adrã el aestu mãnãstir, suntu shi adzã, ma adzã armasirã doauã. Eara trei crutsi di cheatrã cari criscurã dit loc, singuri, di Dumnidzã. Turtsãlj, cãndu eara elj aoa la noi, turtsãlj li anvãlirã ca s-nu s-ducã oaminjlji aclotsi. Ma Dumnidzã, cãndu shi aspusi putearea, li aspusi la un om cari eara shi cari videa prãvdzãli a oaminjlor di hoarã. Shi ti prãndzã el cum s-bãgã, s-arcuti niheamã, cãndu s-bãgã, eara des loclu, nu avea tsiva. Dupã niheamã oarã, duchi unã cheatrã, bre, tsi cheatrã ari? El nu shtea s-zburascã, zbura singur. Cãndu vidzu, criscurã chetsãrli atseali. Dusi n hoarã shi a început s-aurlã. Inshits, oaminj, inshirã chetsãri dit loc, eali criscurã agonja, shi eara crutsi. Chetsãrli atseali eara crutsili cari lipsea s-easã atumtsea, ashi vru Dumnidzã. Mini zburãi di cãlugãrlu Andrei Scrima, tsi eara armãn di pãrintsã amintats Perivoli, tsi deadun cu un altu armãn, Atenagora, tsi fu patriarhul Nicoli, agiutarã nai ma multu s-hibã ashtearsi blãstemili anamisa di catolici shi ortodoxi. Lucrul aestu s-featsi la 1965 shi blãstemili furã acati la 1954. Poati s-dzãcã cã lucrurli aesti s-adrarã di chiro cãndu oaminjlji tsi lucra aclo la Nicoli, di patriarh, nu eara sinfun cu lucrul aestu. Tsi va dzãcã cã pãn tu soni patriarhul vru s-adarã lucrul aestu, s-da un semnu di cã bãnãm dealihea cu unã altã soi di lumi, cu blãstemili. Publica tsi eara prezentã la aestu simpozium, cu angãtan vã asculta a voastrã prezentari, spunets nãmat di tsi avu prezentat cu Iuclid Palace. Ahurhii cu Faverial, tsi fu dascal la sculia di Bitola, iu nvitsarã multsã armãnj, eara sculia di Bitola. El fu dascal aclo di francezã shi filozofie. Shi cãtse lucrã multu cu armãnjlji, dzãsi ashi ca unã profitsii, tora lipseashti s-u lom cu angãtan aestã profitsii, dzãsi cã armãnjlji va hibã atselj cari va s-agiutã ortodoxilji cu catolicilji s-si mpacã. Lucrul aestu dzãsi cãtse duchea cã armãnjlji au dauã hãri tsi ngreacã multu, atsea cã au voli mari shi alantã cã au multã arãvdari shi shtiu s-ashteaptã. S-ashteaptã pãnã va sh-amintã scopul. Prota shi prota, mini mi hãrsii di aestu mari evenimentu, cã s-dusi un an di liturghii pi armãneascã, aestã voi s-spun, shi s-da Dumnidzã multu di aoa shi chiro, shi tut cama multsã armãnj s-yinã. Cãtse, în afarã di atsea tsi spunem noi shi tsi cãftãm noi ca hoarã, ca lumi shtiintsificã, atsea tsi armãni easti spiritul. Shtim cã easti muljari vãrnãoarã. Shi va prota s-cãftãm aestu lucru. Di atsea tsi spush ma largu, furã ma multi idei. Referat di Sãmtsãlj Armãnj, ashi cum shtii, cartea mea, Sãmtsãlj Armãnj, eu lji bãgai numa la referat Insharea dit catacombi, aestã va dzãcã cã di multi ori Sãmtsãlj Armãnj shtiu isturia, ma shtiu toati cã nu s-spunea cã eara armãnj, suntu putsãni izvori cari spun aestu lucru, shi atseali cari s-spuni, nãscãnti di eali suntu ascumti. Shi ti atsea dzãsh cã vini oara, cu aestu evenimentu di slujbã pi armãneashti, lipseashti s-nã shtim shi noi, prota armãnjlji, sãmtsãlj, a curi putem s-nã cãftãm agiutorlu shi cum furã adusi aoatsi moashtili a Sãmtului Andoni di Iezeru, tsi eara di Ianina, shi alantsã tuts sãmtsãlj armãnj, s-nã agiutã, s-nã cãftãm agiutorlu noi ca investimenj tsi him armãnj, cãtse di multi ori alanti milets lji tinjisescu, s-u mutrim tu calindarea lor ca vãrgari, ca grets, ca machidonj, ama nu s-spuni ca romãnj, ama nu s-spuni cã suntu armãnj. Shi lipseashti shi noi tora s-lji tinjisim shi s-nã cãftãm agiutorlu. Cã elj daima, daima agiutã shi nã agiutã shi noi ca mileti armãneascã. La simpoziumlu cu veclji cãntitsi armãneshti s-prezentã shi tinjisitã cãntãtoarea armãnã Aurelia Caranicu Mihale, deadun cu a ljei dauã feati. Ashitsi, tinjisits mutritori, dipisirã evenimentili bãsiricheshti andreapti di Sutsata Culturalã Armãneascã Ayiu Andon di Yezir. Umutea a noastã easti cã aestã gheavasi pi limba armãneascã va s-continueadzã shi tu yinitor shi cã va s-hibã bun exemplu ti tuti alanti stati iu bãneadzã armãnj, iu nica nu s-tsãni gheavasi pi limba armãneascã. Tu soni, pi shcurtu, nica unã oarã s-u duchim pri mushata atmosferã tu bãsearica ali Constantin shi Elena di Constantsa, aclo iu pi 8 di ximedru s-tsãnu evenimentu istoric, s-tsãnu gheavasi pi limba armãneascã. Amin. Shi cu duhul a tãu. Tatãl shi Hiljlu shi Sãmtul Duh, Triimea atsea di unã eastã shi nidispãrtsãtã. Pistipsescu tu unu Dumnidzã, Tatãl Tsãnãtor, Creator al tserlui shi al loclui, tuti tsi li ved shi tsi nu s-ved. Shi tu unlu Domnu Iisus Hristos, Hiljlu al Dumnidzã, unlu faptu, cari di Tatãl s-aflã ninti di tuti etili. Lunjinã di lunjinã, Dumnidzã dealihea lui, aflat shi nu adrat, atsel tsi unã easti cu Tatãl, prit cari tuti s-au faptu. Cari ti noi oaminjlji shi ti ascãparea noastrã s-dipusi dit tseruri shi s-antrupã di la Duhlu Sãmtu shi di Virghina Maria shi s-featsi om. Shi fu ncãrfãsit ti noi tu dzãlili al Pontsiu Pilat, shi trapsi multi shi fu angrupat. Shi anghie a treia dzuã dupã Sãmtili Scripturi, shi s-alinã tu tseruri, shi shadi nandreapta a Tatãlui, shi iara va s-yinã cu mãrimi ta s-giudicã yii shi mortsãlj, a curi vãsilii nu ari s-aibã bitii. Shi tu Sfântul Duh, Domnul di mari, Fãcãtorlu cari easti Tatã stratslji, atsel tsi deadun cu Tatãl shi cu Hiljlu easti ncljinat shi mãrit, cari azburã prit profets. Tu unã, sãmtã, sãvornicheascã shi apostoleascã bisearicã, martirisescu